Jesus endang Tuhan. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, betemu dalam pengerindu Tuhan, betemu dalam roh, betemu dalam semaya Tuhan. Menyadi dalam Kristus, terima kasih ngagai bala ti udah subscribe, ti udah like, share video tu ngagai orang. Video tu channel tu khas untuk semua orang. Enda ngira nuan tu tadi believer tauka ukai. Amen. Laban enti nya utai ke ka Tuhan, nya meh utai ke digaga aku, dipadahka aku ba channel tu. Amen. Nyadi baka ke sehari tu aku ka ngemai kitai, aku ka madah ngagai kitai iya nya pasal pemati mensia. Aku enggai ke kitai tu legi uhh ngembuan pengarap setengah-setengah. Setengah-setengah ku aku tu tadi au pengarap kitai tu enda betul mansang, pengarap kitai tu agi dientun utai ke ba belakang, agi ka bekena ku utai ti lama au. Nya meh utai ku aku setengah-setengah tu tadi. Aku enggai bisi nya. Aku ka kitai anang setengah-setengah. Kingat, suam-suam kuku deka diluaka Tuhan. Mereti kitai. Nyadi tua anang setengah-setengah ngerejaka pengawa Tuhan. Iman tua, pengarap tua anang setengah-setengah. Aku nemu laban iman tauka pengarap kitai tu bisi tikas iya empu ba siko-siko orang. Mereti kitai. Pemati mensia tu begetu menyadi dalam Kristus. Semua utai ke idup deka mati magang lebih-lebih agi ngagai kitai iya ke disebut mensia. Jaku Tuhan tu ditujuka ngagai orang iya ke disebut mensia ti udah bedosa. Sapa kitai tu? Menyadi dalam Kristus pemati mensia bisi kebuah iya. Nama jaku nya pansut munyi nya pemati mensia. Okey. Nuan enda tau enda mati. Enda tau enda mati. Mesti mati. Nemu tik aku? Enda tau enda wajib mati. Kingat kitai tu orang ti udah bedosa magang. Amen. Kingat ke manah menyadi dalam Kristus enti tu mereti ke ba ba jaku Tuhan ba Roma 3:23 dia iya bisi madah semua mensia udah bedosa magang. Nyadi, lebuh nuan bedosa, nuan ngerejaka penyalah, bisi upah iya. Nya alai, enti tu meratika ba Roma bab enam ayat 23, upah dosa nya tadi iya nya maut laban iya enda tau nak dibayar. Laban pengawa nya ngelaban Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti meruan belama-lama iya. Nyadi nuan atur nak nerima ukum ti meruan belama-lama iya laban nuan ngelaban orang iya ke ti meruan belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus, pemati mensia enti tua meratika ba bup Pengajar bab 12 ayat tujuh. Dia iya bisi madah, tubuh kitai deka pulai baru ngagai amau lalu seput pengidup ti diberi Allah Taala ngagai kitai deka pulai baru ngagai Iya. Nyadi nama ti udah uhh nama utai ke udah digaga Allah Taala nya tadi enda tau enda didambi iya pulai baru. Reti kitai menyadi dalam Kristus. Lebuh nuan nerima penemu ti dalam ari Tuhan, mayuh utai ka disebut nuan. Tang munyi ku aku, aku enda tau nak nyebut iya nitih ku utai ke udah digaga ku ditu. Ngai ke uhh engka bala kitai legi nan tulih nangkap ne tauka mereti nama utai digaga aku tauka nama utai ke dipadah aku ngagai kitai semua. Nyadi ba ditu tadi bisi madah seput pengidup ti diberi Allah Taala nya deka didambi iya pulai baru. Reti nya kitai nadai agi. Reti nya tua nyu mati. Ke nya reti iya. Pemati mensia enti tua meratika ba bup Pengajar bab semilan. ayat lima datai ke enam. Sigi amat, ko iya. Tu ngagai bala orang ke mati. Tau ngagai orang iya ke udah mati. Tau iya ke udah gegaring ba tanah. Nyadi ditu bisi madah, sigi amat orang ke idup nemu diri deka mati tang orang ke mati nadai nemu utai. Sida nadai agi upah dianti, sida enda dikingatka agi. Pengerindu sida, pemenchi sida enggau pengingin sida semua dibai mati. Ok, semua dibai mati, dibai sida iya mati. Sida nadai agi enggau orang ngereja utai di dunya tu. Endang sigi amat. Lebuh nuan mati semua utai nya enda nyalah baka ke nuan tinduk. Nuan ku reti nya tadi kusung tau. Runding kusung, ati kusung semua nya tadi. Nyadi kitai tu semina enda nyalah baka ke bateri dichabut tua, enda nyalah baka ke jam dichabut tua bateri. Ke nya aja meh dia. Karung iya aja. Iya ke amat bateri nya isi iya. Iya ke amat bateri nya kitai sebenar iya amat. Nyadi jam nya semina tubuh amau ti digaga dibentuk Allah Taala neladan gamal iya empu. Ukai ga kitai ka ngemaruhka ciptaan Allah Taala kitai, apai kitai enda. Tang enti tu mereti enggau lebih dalam nyadi dalam Kristus panjai cherita nya. Ku ai ditu madah tadi, orang iya ke idup nemu diri empu iya deka mati. Nama kebuah? Enti nuan ngelala Jesus, nemu meh nuan nama ke nama kebuah nuan tau mati. Nama kebuah nuan enda tau enda mati. Ulih mati, enda tau enda mati. Ke nya nya tadi. Enti nuan ngelala Jesus, baru nuan mereti. Laban semua soalan ti dirunding nuan iya ke ba dalam ati nuan, jawapan iya semina Jesus. Nuan ngelala Jesus, nuan nemu Jesus meh jawapan semua penanggul nuan. Nama kebuah? Laban nuan deka macha Bup Kudus, laban nuan deka meratika jaku Tuhan, laban Roh Kudus deka bekereja nya utai ke ka iya. Laban Roh Kudus tu tadi iya ka iya empu merintah ba dalam pengidup nuan. Iya empu ka duduk ba dalam ati nuan, ka betakhta dalam ati nuan, ka betakhta dalam runding nuan, ka betakhta dalam kitai sebilik, bala jiran kitai, kaban belayan, sapa ke nerima iya. Iya ka betakhta ba pengidup orang siko siko siko. Aku ka aku empu nyadi dia. Nyadi orang nya tadi enda tau enda ngusung ke diri empu. Reti iya, iya nyerah ke diri empu. Reti iya, iya nyangkal diri empu. Reti iya, iya nitihka jalai aku. Laban aku udah madah ngagai sida iya, aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Kitai ulih meratika nya ba John. Amen. Kitai ulih meratika nya ba John bab 14 ayat 6. Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup, ko iya. Laban semina iya aja ti jalai, semina iya aja pemendar, the true, lalu semina iya aja pengidup. Enti aku meruan, jaku nya meruan. John bab satu ayat satu, Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah, Firman itu adalah Allah itu sendiri. Aku ti jaku, taja pan dunya belalu, setitik pan jaku nya enda belalu. Kebuah iya pia laban aku meh jaku nya ti nyadi mensia, baka ni aku tu tau nadai? Ke nya reti iya tadi. Ngambi nuan enggau aku nemu, baka ni aku tau nadai? Aa. Nadai nya reti iya. Enda ulih dirak, enda ulih dipadam. Baka tu nulis ngena pen. Tulis tua saya sihat. Rak tua baru. Ambi tu pemadam, padam tua baru. Enggai nyadi. Kitai nadai kuasa ka madam nya. Kitai nadai kuasa ka madam ke utai ke udah dijaku ke Tuhan ngagai kitai. Nadai kuasa kitai. Laban semina iya aja ti berkuasa. Amen. Nyadi, nyadi dalam Kristus, orang ke udah mati, betul, iya udah nadai ngingat nama-nama agi, semua ti kusung magang-magang. Pia mega orang ke udah mati, sida iya sigi enda ulih muji Tuhan meh. Ngai nyadi ka muji Tuhan. Benung garing-garing baka ni ka muji Tuhan. Tu iya menyadi dalam Kristus laban ba Masmur bab 115 ayat 17 orang ke mati enda muji Tuhan laban iya udah garing-garing. Lalu orang ke udah nurun ngagai dunya ti sunyi Dunya ti sunyi kingat bisi dunya ti sunyi reti nya tadi menyadi dalam Kristus nadai utai bukai. Dia meh neraka, dia meh serega. Dunya ti sunyi tu menyadi dalam Kristus mayuh utai ka disebut. Laban nadai utai ka disema ke enggau utai ke bansa tu iya nya kitai bisi serega lalu pia mega kitai natun nemu kitai bisi neraka. Enti madah dunya udah nurun ngagai dunya ti sunyi, ku iya ditu. Reti iya, iya udah ba alam roh. Ba alam roh iya. Roh Kudus berkuasa sepenuh iya ba dalam alam roh. Nya alam roh Allah Taala empu. Nya jaku Allah Taala empu. Nyadi kitai tu enti kitai udah mati kitai uhh angkat ke Tuhan kitai dihakim kitai bekeni gaya di dia di alam roh nuan enda ulih ngelaban. Mereti kitai. Nadai ulih ngelaban tua. Enti tua uhh mati kedua kali okay kematian pertama itu memang wajib. Baka kitai diatu. Aku reti pechaya tang aku enda tau nak mati ketegal tubuh aku udah disumpah. Aku enda tau nak mati lalu umur aku enda tau ngelui ari 120 taun. Udah disebut menyadi dalam Kristus. Enda ngelui ari 120 taun. Enti tu mereti kitu baru nurun ngagai dunya ti sunyi. Udah bekalih reti iya. Amen. Reti nya tadi tua udah ninggal ke dunya tu. Dunya ke dipeda kitai ke sementara tu. Nyadi tua nadai ulih ngasai ke nama-nama tua enda ulih muji iya. Amen. Nyadi dalam Kristus, pia mega enti tua mereti ke ba Job bab 14 ayat 12. Ditu iya bisi madah. Baka nya meh mensia mati lalu enda angkat agi. Sida enda dani. Seagi-agi langit meruan bisi, sida iya enda ulih dani. Tetap enda ulih dani enti enda Allah Taala empu ngangau ke sida iya angkat baru. Laban Roh Kudus fully control laban nya ba dalam alam iya. Mereti kitai. Nya ba dalam jaku iya. Iya fully control. Alam roh tu iya lebih real agi ari utai ke dipeda mata kitai iya ke diatu ba dunya tu. Nama-nama utai nyadi ba alam roh, nama-nama utai nyadi ba dalam jaku Tuhan nya empu, utai ke disebut Tuhan nya empu, Nama-nama aja meh juluk ati iya utai ke ka semua ka iya madah ke bala sitan nya bekeni gaya ka iya madah tu madah nya. Nama-nama utai ke disebut iya dalam nya iya endang bekuasa. Au aku madah bala sida tu deka nyerang tu udah tu lagi berapa taun da agi bala orang tu nyerang bala orang tu semua nya ok. Iya nyebut peperangan ok peperangan rohani ke nya reti iya tadi au. Nadai ulih di nama nya Oh Tuhan anang anang kami nge nadai nadai ulih. Aku madah nuan tetap mati. Tu ngai mati ku Tuhan agi ka idup aku dah madah nuan enda tau enda mati. Nyadi Tuhan nadai pilihan bereti kitai. Laban tubuh tu enda tau enda mati. Tubuh tu enda tau enda ngembuan expired date iya empu. Okay. Bagi aku menyadi dalam Kristus enti kita nanya aku, pemati ku ba jari Tuhan. Ngereja ke pengawa Tuhan, pemati nya paling manah. Aku ngumbai bese nya nama kebuah tua deka begulai enggau Tuhan. Ukai reti iya Tuhan jampat parai. Nuan enda ulih ngaga pemutus runding ngantung diri ka makai rachun ngambi tua parai lalu begulai enggau Tuhan. Iya ke ulih munuh nuan, iya ke ulih ngidup nuan semina Allah Taala Tuhan kitai Jesus Kristus. Enti maya iya bedau. Aku empai ngambi nuan, nuan tetap enda mati. Ka nuan nyemerai ngagai tebing tasik seberai nyin, bisi ular menya dia, bisi baya menya dia. Ato pertandingan ko orang, kin nuan, kami lagi meri nuan 100,000 ngagai seberai kin. Ditu bisi ular, ditu bisi nama baya, ditu bisi tu, tu bisi nya. Enti nuan sampai din kami meri nuan 100,000. Tang maya nya enti nuan kin bedau masa iya nuan diambi, nuan sigi enda mati. Enda parai kitai. Bedau masa iya. Tang enti udah masa iya, beranak bini kitai, ti Tuhan ka ngambi, ambi iya manah nya. Keni ke tuah deh pia ke aku. Reti kitai. Okay. Nya lebih ngagai kekuasaan Tuhan. Ya betul tua ulih begelut oh Tuhan tu nya tu nadai salah. Asal kaul tua bisi nadai salah. Nuan merencanakan pemutus runding ba Allah Taala. Amen. Tuhan kitai empu. Ku iya ditu tadi sigi enda dani ku iya seage-age langit meruan bisi. Sida iya enda ulih dani. Reti nya menyadi dalam Kristus, pengudah sida iya mati, sida iya garing-garing ba tanah ditumbak ke. Seagi dunya tu agi begetu sida bedau diangkatka. Nemu tai kaku kitai. Enti Roh Kudus bedau bekereja, sida iya tetap agi ba tanah tu pia yen tadi. Au. Laban munyi ku jaku Tuhan ditu tadi deh. Ari tanah tu diambi pulai baru. Ba tanah baru metua ditumbak kitai. Enti aku madah aku bedau tu aku bedau nya jaku ku bedau nyemetak amat ku Tuhan aaa maya iya lalu bedau dia meh nuan sagi dunya tu agi begitu. Mereti kitai nyadi dalam Kristus. Enti tu mereti ke Job bab tujuh ayat semilan datai ke sepuluh tu mereti ke Kami mensia mati betul laban kitai endang patut mati. Lalu enda pulai agi baka mua hari ti majak ayas seayas. Baka mua hari ti majak ayas seayas lalu lesap semina meda senayau iya baka nya udah nadai temu agi. Semua orang ke udah bekelala enggau kami nadai ingatka kami. Nadai agi. Peda kita menyadi dalam Kristus. Iya ke penyanyi terkenal, populariti ka, okay. Aaa bisi sekeda entah dek ngaga rekod tu lah, ngaga rekod nya lah. Okay aaa nyadi siku tu tadi endang sigi nemu bekeni gaya bekuntau ka kungfu ku kitai. Okay nyadi diatu iya populariti okay yang terbaik okay semua tu nya tang lebuh iya tuai iya nyau mati tama dalam tanah garing-garing orang menyadi dalam Kristus semina ngingat ka pengawa iya enda lama aja. Udah nya nadai agi. Reti kitai semua orang ke ngelala iya nya tadi semina maya nya aja semina enda lama aja. Oh sanu nya tadi nemu enda iya belagu tang iya udah nadai ku kitai. Iya lah kasih amat ku kitai aaa semina ke nya aja semina beberapa bulan aja udah eh ukai ne tujuh bulan ti lalu udah nadai au. Orang nyuna betanya ke nya agi orang nyuna betanya ke nuan agi ngan nyadi ka betanya deh udah masuk dalam tanah nangkat nya aja mih ke nya reti iya tadi amen. Nadai agi ingat ke kami ku iya ditu tadi ba Job bab tujuh ayat semilan datai ke sepuluh. Ndai nyadi orang ka ngingat ke tua. Tua nya tadi udah garing-garing nadai agi meh tua. Ke nya ku ditu tadi ku Job ditu. Tang menyadi dalam Kristus aku ngena madah ngagai kitai. Pemati ukai utai ke penudi amat. Permulaan iya. Amen. Permulaan tu baru nyengala amat. Pengidup kitai ke ba dunya tu empai start. Iya ke amat empai start. Tang kitai nyedia kediri empu sebedau kitai ka nyenguk ngagai sepiak. Nyediaka diri empu ngerejaka pengawa Tuhan, besampi ngerejaka pengawa Tuhan uhh bekunsi ngagai orang nama-nama aja nuchi gereja okay. Mengalami uhh pengalaman bersama Tuhan tauka utai bukai nya agi. Reti nya tadi pengawa digaga tu ba dunya tu pengawa Tuhan reti nya tuan nyediaka diri empu ka ngalih ngagai alam roh, ka ngalih ngagai begulai enggau Tuhan. Ba dunya sepiak ku kitai alam roh meh nya tadi. Laban Allah Taala tu roh. Nama-nama tersebut eh semua nya roh magang. Ukai ga aku madah mayuh roh enda. Ba dalam roh nya magang. Ke nya iya. Nya alai aku selalu nyebut alam roh di dalam jaku Tuhan nya empu. Amen. Nyadi enti tu meratika ba John bab lima ayat 28 ngagai 29 au laban pemati tu ukai ti penudi iya. Nyadi ditu iya bisi madah anang tekenyit ati ketegal utai tu laban maya iya deka datai alai semua Orang ke udah mati deka ninga nyawa iya, deka pansut lalu deka pansut ari kubur. Orang ke udah ngerejaka utai ti badas diangkatka idup baru ngagai pengidup, lalu orang ke udah ngereja penyai diangkatka idup baru lalu diukum kematian kedua. Enti nuan meratika ba Wahyu, munyi ku aku madah tadi, kematian pertama endang semua orang. Dan lebuh nuan ngerejaka pengawa Tuhan, nuan sigi amat mati. Nuan mati dalam Tuhan. Diidupka baru begulai enggau Tuhan. Nyadi orang ke jai udah iya mati sekali, iya deka mati sekali da agi reti nya tadi iya diukum ulih Tuhan empu, murka Tuhan ti meruan belama iya. Pemedis nadai tikas, nadai takat, nadai li nadai limit. Pemedis endang pemedis ti meruan belama-lama nadai ngetu, nadai ngetu. Enti disebut meruan belama-lama iya tu endang nadai ngetu. Kitai orang Kristian patut takut menyadi dalam Kristus. Ukai takut ngerejaka pengawa Tuhan, takut ngagai Tuhan nya empu. Amen. Laban ditu udah bisi madah tadi. Mati deka ninga nyawa iya lalu deka pansut ari kubur. Orang ke udah ngereja utai ti badas diangkatka idup baru ngagai pengidup. Lalu orang ke udah ngereja penyai ah nya iya diangkatka idup baru lalu diukum, ku iya. Jaku tu nandaka iya utai ke disebut aku tu tadi endang sigi amat au. Nya tadi ba John bab lima ayat 28 datai ke 29. Nadai orang ulih datai ngagai aku enti Apai ke udah ngirumka aku enda ngasuh iya. Nadai siku ulih. Enti Apai nyena ngemendarka iya. Lalu aku deka ngangkatka iya ba hari ti penudi. Okay, tu kaul kitai enggau Allah Taala, kaul kitai enggau Roh Kudus, Jesus kitai. Mereti kitai. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus, enti Allah Taala enda ngemendar ke utai tu, kitai endang sigi enda ulih diangkat ke baru. Laban ketegal pengasih iya, Ketegal iya rindu begulai ngagai kitai, ukai semina iya nurun diberi nama Jesus. Tang ketegal pengerindu iya ngagai kitai, penyayau iya ngagai kitai, tu meh nama kebuah iya, iya enda tau nak mati ke nuan enggau aku laban iya ka begulai enggau nuan, laban iya ka narit nuan baru, laban iya ka ngubah nuan nitihka nama ti ku iya. Menyadi dalam Kristus, pemati yang pertama nya semina mati tubuh aja. Reti kitai laban roh kitai deka diangkat lalu kitai deka diakim. Munyi ku aku madah tadi kematian pertama. Kedua nya tadi nuan deka diukum. Menyadi dalam Kristus enti aku ngulang utai nya bisi dua kali ataupun sekali utai nya penting amat laban aku ngena kitai nemu menyadi dalam Kristus. Bagi kitai orang ke nitihka Jesus enta deh iya nya pengaga ba kitai. Pemati tu iya nya pengaga ba kitai laban kitai pulai ngagai Allah Taala kitai orang ngaga kitai laban kitai ka mereding iya laban kitai ka berandau ngi iya depan mata nya utai ke dikerundingka aku utai ke ka aku. Sehari ila aku ka nunga Jesus au kitai nemu Jerusalem ti baru deka nurun ari serega lalu kitai begulai enggau iya dia belama-lama iya. Iya meh nyadi ketuai kitai aku ka merati aku ka meda iya lalu iya deka meda kitai. Kitai deka berandau enggau iya lalu tau ulih meda bekeni ka iya. Kingat semua utai digaga jadi baru magang. Eh kelama ditinggalka. Aku ngarapka kitai menyadi dalam Kristus sama bertemu. Okay, sama bertemu dini endur Allah Taala dia meh kitai. Nemu utai ke aku? Bebendar kitai gawa menyadi dalam Kristus laban kitai bisi ngembuan Roh Kudus ti penyaup kitai. Amen. Temu baru kitai. Shalom.